Дорооболорун күндү доҕоттор! Бу блог уһулуу блог балыктааһын туһунан буолуоҕа бастакы чааһа уонна иккис чааһа именно промысловиктарга туһалаах видеону уһуллубут. Илим талыыта, быатын талыыта, ыйааһыннарын талыыта маны билигин подробно барытын кэпсиэхпит. Эһиги бу мүнүүтэҕэ дылы перемокалатан сразу көрүөххүтүн сөп, иккис чааһын көрүөххүтүн бары буолуо. Дорооболорун күндү доҕоттор! Биһиги рыболов уолаттарын кытта балыктыы кэллибит, подлёккалыы. Локацияны кэпсиир буоллахха, Кангалассы кэллибит. Бу уже икки массыына кэлэн тураллар эбит. Хассыарда сэттэ чаас, сэттэнэ ааста. Погода хассыарда тымныы соҕус, почти 30 градус диэххэ, почти минус 30. Малбытын барытын сааһылыы сылдьабыт. Пентагон турда. Улахан балаакка. Оһохпутун холбоотубут. Газовай оһох холбонно. Дьэ эрэ баран эрэбит уотта билсинэ биэрдилэр. Билигин кэрийэ барыахпыт. Пэс! Кудахтайы. Спортивная рыбалка. Радомира Степанова. Вот дьаарбайыахха диэн буолла. Радомир хаста баран көрүөхтэр. Баар этэ, баар этэ. Бу үчүгэйин көрө. Күн таҕыста. Дьоннор икки үс биэс биэс киһи баар уонна биир балаакка баар. А так дьон суола манна куобах ороҕун курдук буолнай. Но пока кэрийэ сылдьабыт. Балааккаҕа кэрийэ түһэн барар инибит. Аны Марк ханна эрэ өрүм баа курдук этэ. Арыт чаһылыйда быһыылаах. Күн көрбүтүгэр уже биллэр. Наша иди көргүтүй. Калипсо диэн камера. Туппуртаҕына мэр. Ма, кормушка тут. Ханатыр? Быһытар да кормушка. Балансир көстөр да. Бу инфракрасный уоту холбонно түүн хайыга. Ночной режим. Балык нету. Сүүһэ кытаанаҕа диэннэр. Чэйдээн эрэбит. Аныгы балыксыттар маннык кууруссанан аһыллар эбит. Ардемир сырыы аайы хонон астааҕа ааспыкка пицца эҥин да? Пицца эҥин барыта. KFC отдыхает. А так балык вообще вообще не бар. Мөлтөх быйыл сана куорат чугас эҥэргэ. Дьэ, 4 метрэ буолара буолуо бачча дириҥҥэ. Эхолот. 4 метрин Иннабаси. Мармышкан көстүөт да. Ол глубинаны көрдөр. Онтон балык баба хадахадырыхта. То балыгы уйута таххар. Вообще да. Или точка-точка курдуктар. Ол балык балыгынан. Дьэ бээ буста сытар. Паар бөҕөтө. Знак туруорбуттар. Аны бу туох эрэ сытар. Ээ, фонарик кытар эбит дии, үлэлээбэт эбит дии. Түүн типа тыгыхтаах буолла дии. Знак пешеход кинитэ. Төптөрү биэрэкпит диэки көһөн эрэбит. Оолун. Төптөрү. Оолун. Переброска войск. Кэллибит. Володя коллекцията. Коллекция мормышек. Оҕой-оҕой курдуктар кытта бааллар эбит. Эрэ билин бу финскай эрбии диэн төһө туохха анаммытын бу. Айдахха. Дьэрэ? Эрэ билин элбээн көрөппүн. Билин муспут халыҥа где-то сантиметр курдук. Диэбит. А так кыдьык хыстарахан эбит. Дьэ бу эмиэ финскай анньыы диэн буолар. Песня финская. Мин эмиэ Тутаахтаах, мас тутаахтаах. Тутаах кэлбит? Бу мас тутаахтаах диэтэ бэйэтин уһуна Специально бу ойбон кэҥэтэргэ диэн анаммыт песня. Оннук эбит. Дьэрэ, көрүөххэ эрэ хайдах эбитий? Билигин буллаанан бу финскэй лебедка илим муус аннынан үтэргэ анаммыт принциптаах. Быатыттан тартаххынан кини баран иһэр. Бу курдук. Муустан хатааста хатааста диэн. Аа, муустан хатааста хатааста поплавок бэйэтэ хайыскатын булларан бараҥҥын тардан бара тураҕын. Где-то 6 метрэни икки өттүттэн тардан тиийэр. Ну, блин, биһигинни ууга ыытан көрүөхпүт. Илим тардар быаҕын манна эрийэ эбиһэҕин, табаайаҕын. Хайыскатын ол диэки көрөн бараммыт интимирдэбит биһигинни. Дьэ. Бу айаннаата уже тардан иһэр. Аны бу иһиллэр бу манан муус муус нөҥүө. Бу манан баран иһэр. Кэмитигэр дуга түттэ метрэ хаамыттар. Обычно Илим уһуна 30 буолан бытта. Примерно манна 30 метрэ. Ойбоммут оҕоло турар. Барыс, барыс. Өссө тибээн киккаҕалык, анньан таһар. Выйди. Тахсар, бу кытаһар, қой. Кытасыр, өссө да хамсадыр. Бу иһдэ. Аа, бу манан, бу манна тыаһаатык тиһигит. Манна тон күөлгэ сылдьар дьоннор ыраас тэһэҥҥэ көрүөххүтүн сөп. Күрдьэҕинэн ыраастаан бараҥҥыт ыраас көрөҕүт. Оо, ойбоммут уола турар. Бу. Иннигэр эрдэ бу оруобуна билигин тахсыахтаах эринэн ойбон хаһан бэлэмнээн кээбит. Финскэй эрбиибитинэн хайаҕаһын ойбонун бэлэмнээтибит. Эрэ, онно тардыбыт. Бу кэллэ, ол ол көһүннэ. Эйэ тарда ылабыт. Оп, бу кэллэ. Дьэ бу лебедкабыт 30 метр буолан баран тахсан кэллэ. Оны бээтин быатын кэлбитин кэннэ илиммитин уже тардан киирэн баран. Өссө быатын хаппааха бу буолный, урулуоҥҥа тоҕус толору 105 метрэ. Бээтин бу быатын уһуна. Күндү балыксыттар туһаныҥ, үчүгэй бааймал эбит. Хас даҕаны луҥка хаһа-хаһа сиэрдиэ киллэрэ-киллэрэ ыҥаа-ыҥаа буолбакка ыытан кээстиҥ. Тардаҕын тардаҕын. Рыболов маҕаһыыҥҥа баар атыыга эбэтэр хакаастыахпытын да пуох буоллаҕына. Барбиини маарын тутан хабан көрөн баран, анньан көрөн бараммын хайда эрэ наһаа кырдьык испэр киллэрбэтэҕим. Хыстарын хыстар гынан баран хайда эрэ мантан мөлтөх оҕус курдук дии санаабытым онтон бу билигин бу ойбону тэһээрибин хайда эрэ үчүгэй баай эбит. Киһи үөрэннэҕинэ үчүгэйдик анньар эбит. Уонна били туохтан үчүгэй бу бу полный рост тураҕына сиһиҥ уже көнөтүк туран үлэлиир. Онон киһи били эрбии баабытта. Эрбииннэн били төҥкөйө-төҥкөйө дибин иккилиибитинэн өйүү-өйүү эрбиибит дии. Ол онноҕо баас хас да төгүл үчүгэй эбит. Если что, то манныгы ылыххытын сөп үчүгэй мал эбит. Кырдьык, кырдьык туһалаах мал эбит. Маннык кыракый улахан оһох ойбоннору тэһэргэ ылах ааттаабыт начаас. Аккуратно. Да, конечно, анньынан да анньыахха сөп. Кому как диэбит курдук. Бу быдан аккуратно. Чэ бу палатка Хелиос юрта диэн кыһыҥҥы балыктааһыҥҥа аналлаах трехслойный материал российское производство производитель суруйбутунан аҕыс миэстэлээх диэн. Таһынааҕы формата шестигранник, туоҕа каркаһа полуавтомат алта муннугуттан маннык тардаталыыр истиэнэтиттэн хомуйарга маннык иһирдьэ охсон кэһээҕин маннык гынаҕын бары өттүттэн петлялардаах маннык тыаллаах бириэмэҕэ вертушка быа иҥиннэрэр гына икки өттүнэн ааннаах бу бар биирэ аннараа өттүгэр үчүгэйэ диэн маннык түннүктэрдээх икки өттүнэн манан баар уонна ол өттү аннараа баар эбиитин манна бу оһох турбата таххар сирэ баар Ты билигин бу сабыылаах турар комплегар маннык подтрубу дымоходтаах эмиэ. Тэһиджи киирэн көрдөххүнэ кини быһыыта маннык курдук. Алта муннук аҕыс киһи батар диэн маннык чисто олорон балыктыырга аҕыс киһи чабатар. Төһүрдээх киэҥ бу холобура раскладушка турар метр сэттэ уоннаах. Манна үс буолан даже үс раскладушка буолан манна хоно сытыахха спокойно. Оһохпут билигин маннык инфракраснай турар, инфракрасная горелка диэн газтан үлэлиир. Манныктар эмиэ бааллар атыыга. Бу остуол баар сиптерма диэн кытаанах стальной каркас, термос Арктика. Бу ящик баар маннык үчүгэй Хелиос эмиэ бу палатка же фирмата бу маннык оҥорор дьаһык. Бу новинка усиленный туохтаах. 200 кило уйар. Раскладушка фирмата Медведь диэн алюминиевый каркас ыйааһына иһин чэпчэки баайы. Маннык үс икки үс иин буолан олордоххо спокойно уйар холобура. Балыктыырга үчүгэй. Маннык чугас кэккэлэһэ олорон маннык луҥка тэлгээһин дьөлөөһөн баран балыктыыр. Эбиитин туспа киниэхэ маннык матрас атыыланар. Матараастаах удобнай. Быдан сылаас буолуох утуйарга хайырга. Уонна бу олоппостор бааллар маннык. Каркааһа тимир турба эмиэ уйуктаах 120 киилэҕэ дылы. Прорезиненнай таҥас мээнэ хайа барбат хайаабат. Дьэ эрэ бу бэйэһээ үөрүүлээх хонум буолла рыболовнай костюм атластым. Специально минус төрдүн кыраадыска дылыйан рыболовнай костюм дэнэр. Халгыны таһаарар, тиритиннэрбэт специально активно хаамарга, хайыырга анаммыт шөба костюм тыал ыйын хотуппат. Мата пара непроницаемость диэн аата итиргэппэт, таһаара сылдьар пааргын барытын. Материала Fortex диэн мембраннай. Иһигэр буллаан синтетическое волокно. Хаха иһэрин балыксыттары манныгы советуйдугун. Шөба эбит, киһи тоҥмот. Дорооболорун, билигин бу рыболов маһаҕыҥҥа баар быа арааһын уонна составтарын, свойстволарын сиһилии кэпсиэхпит. Дьэ, бастатан туран маннык боростуой полипропиленовай быалар бааллар, универсал диэн. Бу хозяйствоҕа, ситимҥэ барытыгар тутталлар. Көрүҥэ диэн плетеный баар, уонна крученый диэн баар. Бу плетеный? Бу плетеный, аһа. Бу крученый эриллибит. Кини кэтитэ чэ от двух до шести миллиметров арааһа баар. Өҥө буоллаҕына маҕан баар уонна хара баар. Плюһа диэн сыаната чэпчэки, полипропилен уонна ууга эн свойствотын сүтэрбэт, ол иһин илимниттэр сөбүлээн ылаллар. Ол кэннэ капроновай быа кэлэр, полиамидная диэн атын аата. Манныгы буллаҕына үйэлээх диэн сөбүлээн ылаллар. Уонна уйуга быдан элбэх полипропилентан. Өссө маннык үчүгэй быа баар шнур плетеный данлайн диэн. Кэтитэ үстэн алтаҕа дылы бар. Үстээх, түөртээх, биэстээх, алталаах. Хаамай үчүгэй свойствота диэн кини буллаҕына плотный материал. Ууну иһин оборбот, ол иһин кыһын туттарга олох үчүгэй. Илим хайыырга ин били мууһуран хаалбат. Самый плюһа диэн ол. Так, дальше биһиэхэ шнур экстрим. Бу уже кэтиттэр алталаах, аҕыстаах, уоннаах, уон иккилээх диэн бааллар. Бу үчүгэй холобура бэчимэҕэ ин бэккэ тутталар манныгы муҥха тартарга хайыырга. Уйуга ин улахан ол 530 киилэ, онтон аҕыстаах уже тонна, онтон уоннаах балтараа тонна. Тардарга ин үчүгэй. Инник же курдук көстүүлээх бу баар акваспорт диэн. Атына диэн кини ууга свойствотын сүтэрбэт, ууммат, хайаабат. Ол иһин аата акваспорт диэн. Эмиэ то бу курдук гынан уйуга улахан. Арыччы улахан. Эбиитин маннык канаттар бааллар чисто олох промысловиктарга. То сфера применения рыболовства, судоходства, плюс оннук маннык грузовой үлэҕэ, строительствоҕа барытыгар туттулар. Капроновай чисто. Илимниттэргэ, илим баайар дьоҥҥо бу маннык үчүгэй информация баар. Холобура, шнур плавающий диэн баар, шнур утяжеляющий диэн баар. Илимҥэ холобура бу аныгылыы финскэй илимнэргэ маннык иин туттуллар холобура үөһэ өттө. Чэпчэки баайбыт Аха, ыйааһына чэпчэки. Бу бэйэтэ дагдайар бу. Илимҥэ үөһэ өттүгэр маны баайан кээһэллэр. Быа буолан, холобура муус аннынан өтөргө эмиэ үчүгэй, мээнэ мууска сыстан хаалбат. Маннык хотуобай тугунан атыыланар намотканнан. Холобура бу биир илимҥэ сөптөөх. Эбэтэр буллаҕына миэтэрэннэн быһан эмиэ биэрэбит. Холобура төһөнү баҕараргытын. Шнур утяжеляющий эмиэ инник курдук илимҥэ туттуллар, аллараа өттүгэр баайарга. Көстүүтүттэн быылы курдук, а так бу ис өттүгэр хибинистээх маннык. Холобура ыйааһына араас-араас. Бу холобура 22-лээхтэр сыталлар. Оо, кып-кыратык көстөр эбит дии. Сибиниэс. Бу ыйааһыннаах баайбыт. Холобура бу 22 грамма диэн биир миэтэрэтэ бачча ыйааһыннаах буолар. Арааһа эмиэ элбэх. Уоннаах баар, сүүрбэккилээх, 35-тээх, биэһиннээх, сүүстээх. Хайдах баҕарбыккытынан. Маны эмиэ миэтэрэннэн биэрэбит, эбэтэр маннык хотуобайдыы биир илимҥэ сөптөөх мотуоктар буһуталлар. Үтүө күнүнэн бүгүн биһи эһиэхэ кэпсиэхпит хайдах илим таҥарга туох аналлааҕын, илим материалын. Куукулаларбыт былаанын харахтара отуттан хаҕалаан сүүскэ дылы бааллар уонна бу Однолесковайдарга 0,5-тэн 0,6 диэҥҥэ дылы диаметрдаах лескалаахтан хаҕалаан бааллар. Онно крученайдарбыт буоллаҕынан 0,17 леска үстэ өрүллүбүтүттэн үөһээ эмиэ бааллар. 0,1 үстэ өрүллүбүтэ баар уонна түөттэ. Онно бу капроммутугар буллаҕынан 210 дэн на 6 диэн баар, онно 210 дэн на 3 диэн чарааһа арый баар эмиэ. Илим таҥарга ула поплавоктардаахпыт. Поплавок по үс көрүҥэ баар. Полистирол, ПВХ диэн бу, уонна Ева диэн бу көрүҥнээх эмиэ баар. Полистиролтан хаҕалаатахха, полистирол быһыаната чэпчэки буолар. Уйуга буолла 2 метрэттэн 10 метрэҕэ дылы диэн уйукка анаммыттар полистирол диэни. Онтон ПВХ буоллаҕынан высокопрочнай буолар уонна уйуга быдан улахан буолар 2 метрэттэн 5 метрэҕэ дылы уйуктаах 5 метрэлээх илимҥэ да оҥоруохха сөп диэх курдук. Ева диэн поплавок былаанын чэпчэки ыйааһыннаах уонна высокопрочнай алдьаммат диэн буолар. Уйугаһа уонна улахан буолар мантыкан эмиэ. Дьара поплавоктарбыт ба кыраттан хаҕалаан улаханыгар дылы баал бу маннык бу кып-кыра шариктан хаҕалаан бу алта нүөмэрдээх диэн поплавокка дылы хаҕаланыллар. Үксүн биһиэхэ аһаха иһирийэр булаанан бу поплавок номер 4 уонна номер 3 тутталлар үксүн. Уонна буллаанан бу ПВХ-ттан ыллаххынан ПВХ-н уйуга улахан буолан бу улахан баа поплавоктар бааллар. Бу балары үксүн сигнальнай иҥ гына тутталлар иннилэр. Та илимҥэ анаммыт маннык грузтар бааллар. Балар буолла үчүгэйэ диэн ыллын дааны готовый дилимҥэ эбэн биэриэххин сөп. Плоскогубцанан просто быһыта астаабыһаҕын эбэтэр илим таҥаргар бээн да биэххин сөп. Балар була араас ыйааһыннаах буолаллар. Бу арый ыарахан кэллэ 4 граммнаах. Маннык хаам улааппыта бу 5 граммнаах груз баар. Так, бу билигин биһиэхэ илим таҥарбытыгар уонна абырахтыырбытыгар саптар бааллар. Саптарбыт буоллаанан икки араас бу 100 граммнаах диэн кыракый бобина баар. Уонна улахан бобина 500 граммнаах диэн баар. Баларга буоллаҕынан соннара араас буолар. Бу 0,0 хэттэттэн хаҕалаан уонна бу 500-тээхэ икки ыалы иккигэ дылы баар. Өҥнөрө буоллаҕынан араас буолар. Ол таһынан маннык кевларовай сап баар. Бу буолла быдан высокопрочный. Илимин таҥарбытыгар кыра размертан хаалаан улахан размерга иҥнэлэр бааллар. Илим танар материал таһынан бу маннык муҥхаҕа сөптөөх материал эмиэ баар. Дил. Бу хараҕа чурданнаах узловой капрон материала эриллибит. Хабын халыҥа 0,8 характеристикатын кэпсээтэххэ ячея 40, үрдүгэ буллаҕына 16 миэтирэ, 200 харах, уһуна 115 миэтирэ. Мантан холобура чэ икки муҥхатаххар стандартнай хоболуурга. Ол таһынан маннык хотуобайдар эмиэ бааллар. Хобо киэнэ бу баар хараҕа үстээх, эмиэ узловой капрон материала бөҕө. Уже хотуобай, пополовога, гурууһа барыта баар. Уһуна буллаҕына 100 миэтирэ, икки кынаттара 5 миэтирэ буолар. Туруута 3 миэтирэ, ийэлээх, ийэтэ 6 миэтирэлээх. Хотуобай муҥхаҕа өссө маннык өссө биир баар, арый кырата. Уһуна 5 миэтирэ, кынаттара хүрбэ биэстии, туруута 2 миэтирэ, хараҕа хүрбэ түттээх уонна ийэтэ үс аҥаар миэтирэлээх. Бу буллаҕына материалын араардаххына быата буллаҕына японскай данлайн диэн ууну барбат игин онон үчүгэй. Пополовога уонна бу таҥаһа буллаҕына российскай Петроканат фирма кинилэрэ. Маннык новинка костюм бар Снежный барс диэн фирматтан аата Граф Тройка диэн. Таһынааҕы материалы буллаҕына мембраннай Исландия диэн ткань холобура тыалы уонна ууну хотуппат материал. Иһинээҕи утеплителэ слайтекс диэн уйдахха хайаатаххына комок буолбат, наһаа халыҥа суох уонна ыйааһына чэпчэки. Ыстаана буоллаҕына эмиэ инник материал, лямкалаах, туохтаах үчүгэй. Уникальноһа диэн бу иһинээҕи куркалаах буолар. Чэ куркатын быһыыта маннык прямой крой, уһун, сиһи им барытын хабар хайыыр Уникальноһа диэн иккис курката маннык уһуллаххына чараас сылаас погодаҕа кэлэр демисезоннай курка буолан хаалар. Таһынааҕы материала эмиэ инник же курдук мембрана Исландия тыалы хотуппат, ардаҕы хотуппат. Головной убор арааһа эмиэ баар, холобура бу премьерга ушанка, Хелиос фирма Барнаул куорат таһынааҕы материал эмиэ тыалы хотуппат. Размера универсал. Маннык регулируйся гынар. Өскөтүн бу видеоны сөбүлээбит буоллаххытына лайкта туруоруҥ,